Hey hey hey, hola Indomax Indo Magazines. Oke, dua berita yang mantap jos. Kali ini yang pertama datang dari Indonesia yang ternyata kini telah dianggap dunia sebagai negara superpower mini bos. Nah, gimana tuh? Superpower tapi kok mini? Perasaan luas wilayah Indonesia ini besar banget ya kan? Lantas, apakah maksud dari negara superpower mini itu? Dan siapakah yang mengatakannya? Setelah ini kita bahas bos. Kemudian berita kedua yang cukup panas datang dari negeri kanguru Australia terkait keanggotaannya dalam aliansi AUKUS dan proyek kapal selam nuklirnya bos. Walaupun ditentang beberapa pihak seperti Indonesia, Malaysia dan juga pastinya China, ternyata dalam tubuh Australia sendiri pun tak satu suara bos. Bahkan baru-baru ini, Senator Australia pun mengajukan petisi untuk keluar dari AUKUS dan menyebut bahwa Amerika membuat kacau Indo-Pasifik. Nah loh, apakah kapal selam nuklir Australia ini akan batal dan malah berbalik arah menentang kehadiran Amerika di wilayah Indo-Pasifik? Dan bagaimanakah hubungan Australia dengan China kini yang kemarin sempat gontok-gontokan, tapi kini kabarnya mau baikan? Penasaran beritanya? Cus, tanpa banyak bacor, mari kita bahas beritanya satu persatu bosku. Oke, berita pertama datang dari Indonesia yang dianggap sebagai negara superpower mini oleh dunia bos. Dikutip dari banyak sumber berita berikut, hal ini pun diungkapkan oleh Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi atau Menko Marves, yaitu Bapak Luhut Binsar Panjaitan, yang ia dengar dari kalangan pejabat-pejabat asing di Amerika dan dimanapun ia berada. Di mana dalam konferensi persnya di Jakarta Selasa kemarin, beliau pun mengatakan, dunia melihat Indonesia sebagai kekuatan baru. Dan mereka menyampaikan kepada saya di setiap pertemuan baik di Amerika Serikat maupun di tempat lain. Dan mereka pun mengatakan bahwa Indonesia merupakan superpower mini yang akan terus maju ke depan, ujar Bapak Luhut dalam konferensi persnya di Jakarta Selasa kemarin bos. Beliau pun juga menambahkan bahwa kita harus bangga dan tidak perlu ragu terhadap itu. Kalau kita kuat dan kompak pasti bisa, ujarnya. Nah, bagaimana menurut kalian bos? Bangga ya sudah pasti boleh. Karena perkembangan Indonesia kali ini cukup cepat dibandingkan zaman-zaman bahola dulu. Namun ingat, janganlah kalian terlena, janganlah kita terlena dengan pujian-pujian asing ini bos, yang mengatakan Indonesia adalah negara superpower mini, di mana artinya calon negara superpower dan akan terus maju ke depan. Karena seperti yang kalian tahu, dunia saat ini sedang dihadapkan pada ancaman resesi global yang disebabkan oleh banyak faktor. Antara lain ketegangan geopolitik dunia hingga perubahan kebijakan moneter negara-negara maju. Di mana artinya kalau kita terlena, kita membuat masalah yang menyerang negara kita sendiri, kita tidak kompak, maka kedepannya habislah kita dihantam oleh krisis global ini bos. Oke, kemudian berita kedua yang cukup panas, kali ini datang dari Australia, tetangga dekat kita, Indonesia. Perlu kalian ketahui, di zaman Perdana Menteri Scott Morrison dulu, Australia pun berhasil memperkuat hubungan militernya dengan Amerika dan Inggris, bahkan sampai membentuk sebuah aliansi baru yang dinamakan AUKUS. Dan dengan itu, Australia pun akhirnya berhasil mendapatkan akses membuat senjata strategis, yaitu kapal selam nuklir. Indonesia, Malaysia hingga China pun akhirnya menentang. Namun tahukah kalian kini di bawah PM yang baru dan di tengah isu membaiknya hubungan dengan China, akhirnya Senator Australia pun mengajukan petisi untuk keluar dari AUKUS dan berbalik malah menyebut Amerika membuat kacau Indo-Pasifik. Nah, dikutip dari beberapa sumber berita berikut, Senator Australia itu adalah Jordan Steele-John. Ia menuntut Canberra segera menarik diri dari Fakta Trilateral AUKUS dan menghentikan integrasi antara militer Australia dan Amerika Serikat. Ia mengatakan, dengan dukungan 26.000 lebih dari Anda, kami telah mengambil langkah besar dalam menunjukkan kepada parlemen bahwa kami tidak akan membantu Amerika Serikat mengacaukan kawasan kami dan memusnahkan armada kapal selam kami dalam prosesnya.
kata senator Partai Hijau yang mewakili Australia Barat itu seperti dikutip dari Sputnik News, Kamis 29 September 2022 kemarin. Nah, ngeri-ngeri juga nih bos, bahkan sampai-sampai mereka mau memusnahkan armada kapal selam nuklir mereka sendiri. Pertanyaannya, apakah nanti petisi yang diajukan oleh senator Australia ini akan diterima oleh pemerintah pusat Australia? Jika diterima, maka mungkin aliansi 3 negara AUKUS akan bubar dan kapal selam nuklirnya bisa-bisa jadi batal bos. Mantap, mantap jos. Nah, kemudian berbarengan dengan petisi keluar dari AUKUS ini, tahukah kalian bahwa Australia pun dikabarkan tengah memperbaiki hubungan dengan negeri Tiongkok China, di mana sebelumnya di bawah kepemimpinan PM Scott Morrison, Australia pun sempat gontok-gontokan dengan China. Dikutip dari beberapa sumber berita berikut, Australia kini pun berencana untuk mewujudkan hubungan yang lebih stabil dengan China. Ungkapan di atas disampaikan langsung oleh Menteri Luar Negeri Australia, yaitu Penny Wong, saat konferensi pers di New York setelah bertemu dengan Menteri Luar Negeri China Wang Yi pada pertemuan setelah sidang umum PBB ke-77 Kamis 22 September 2022 kemarin. Ia pun mengatakan bahwa saya pikir ini adalah jalan panjang, di mana banyak langkah harus diambil oleh kedua belah pihak untuk hubungan yang lebih stabil antara China dan Australia. Selain itu, Penny Wong pun juga mendesak China sebagai salah satu dari 5 anggota tetap Dewan Keamanan PBB untuk memanfaatkan pengaruhnya dalam membantu mengakhiri krisis di Ukraina. Penny Wong pun mengatakan bahwa China adalah kekuatan besar. Kami mendorong China sebagai anggota tetap Dewan Keamanan PBB dengan tanggung jawab khusus menegakkan piagam PBB untuk menggunakan pengaruhnya mengakhiri perang, ucap Penny Wong. Dan kini perlu kalian ketahui bos, pemerintah partai buruh yang kini berkuasa di Australia memang berupaya membangun kembali hubungan antara Melbourne, Australia dengan Beijing, China setelah mengalami kemerosotan yang tajam pada rezim sebelumnya, yaitu rezim PM Scott Morrison. Nah, apakah China dan Australia akan bersahabat dan berbalik arah menolak kehadiran Amerika di kawasan Indo-Pasifik? Silahkan kalian cocor-bacor di kolom komentar bos. Akhir kata seperti biasa, admin ucapkan tetaplah kalian barbar dan jangan santuy terus. Demi Indonesia maju, salam Indomax, Indo Make Sense.